Dwi yn yr adran arddwriaeth o hyd ac yn yr adran ieuenctid y tro yma ac mae yna ddau ŵr bonheddig yn fama o Lanycil ger y Bala, di bod yn brysur iawn. Mae enw un yn fama, Emrys ap Bryn. Pwy di o, dwch? Fi. Chdi di o, reit ta. Emry, a be di enw di? Gwynfor. A lle mae dy ardd bach di? Anco. A lwncw. Wel, beth am i mi oedi efo gardd bach Emrys i ddechrau. Mae Rhiannon, mam yn fan hyn, sut mae'r hwyl Rhiannon? Iawn, diolch yn fawr. Da chi wedi bod yn brysur iawn o fama, do. Felly, be oedd eisiau ei wneud efo yma te, Emrys? Be oedd y gystadleuaeth? Wel, neu gardd bach. Neu gardd bach. Wedyn, deud ti wrtha fi rwan, be nes di i gyd i greu'r ardd? Mae'n fendigedig, os ga i ddeud. Ar i fi iwsio berfa bach yn fanna. Ie. Yeah. Hefyd ar fi iwsio set allan o matches. O, pwy nath hwnna? Fi. Ia. A iwsio cerrig. Lle ges ti'r cerrig bach yna? Maen nhw fel gwydr, dydyn? Dyn o hen teledu. O, di ailgylchu'r gwydr teledu, lle, ie? Ie. Mae hwn, ma hon yn ardd werdd go iawn felly, yn dydi? Ie. O, ti'n gwybod be di rhai... Lle ges ti'r bloda neis ma? O gardd fi. Gardd chdi? Ie. Chdi sy'n tyfu nhw? Ie. Ie. A be di nhw? Ti'n mynd i deitha fi be di rhai ohonyn nhw? Ti'n gwybod be di hwn yma? Ogla da nawr does? La, la, la... Lafant. Lafant, ia. Ti'n nabod rhai'r blodau yma? Gwynfor? Na. Na. Be di hynna fan'na? O, dwi'm yn gwybod. Ti'm yn gwybod be di hein? Be di heina, Emrys? Berries. Berries, lle gest ti heina? Maen nhw fach fach, dydyn? O byd Mary Jones. O byd Mary Jones, a mae fan'na yn eich pentra chi, dydyn, Llanycil. Felly syniad pwy oedd cystadlu, mam? Mae'r plant yn fwynhau wneud. Wrth gwrs mae eisiau annog nhw rhywfaint i wneud, ond mae'n neis bod nhw'n cymryd rhan yn y sioe. Yn sicr. Achos da chi'n dŵad fel teulu yn flynyddol? Yndan, da ni yn, yndan. Yndan, ac hwn di'n un o'n gwyliau blynyddol ni fel petai, lle, so da ni yma am yr wythnos, so da ni'n mwynhau cymryd rhan, so bod o'n rhaid gogwydd gwahanol i'r sioe, lle, yndan, hytrach na jyst dod a mwynhau. Ydy. Nhw'n, ie, yn cymryd rhan a gweld. Nes ti fwynhau wneud o? Do. Ac sbia, ti di cael cymeradwyaeth uchel. Do. Ardderchog, llongyfarchiadau. Ti, dwi'n mynd i weld ar di, wan. Pwyntio di ddangos i mi lle mae dyn di, Gwynfor. Ti da ni draw i weld o, ie? Pa un di chdi? Hwn. O, hwn. O, mae gen ti bwll bach. O, syniad pwy oedd hwnna? Fi. A deitha fi, wan, beth sydd gen ti yn dy ardd fach di i gyd? Pili pala. Pili pala, lle mae o? Ie. O, ie. A be arall gen ti? Bysgodyn. Oes. Sut nes ti wneud hwn? Allan o be di, ti di gwneud hwnna? O, o'r pot. Ie. Allan o blastig. Plastig, potel bach plastig, ie. Ti eitha di bod yn ailgylchu felly, do? O, dwi yn licio'r blodau bach yma. Be di hein, dwa? As o gardd ni. O'r ardd, ew. Sa'n blodau ar ôl yn eich gardd chi, nag oes felly? Ydych gardd chi adra yn edrych mor dwt ar gerddi bach yma? Na, mae o mwy tymarth na. Mae'n fwy be? Mae o mwy, mae gwarn ni mwy bwer na hwn. Yn fwy be? Bwer yn mawr neu mwy bwer na hwn. Yn fwy bler? Ond ti'n llygad y le ma'ch gerddi chi yn dwt iawn iawn. Felly ti hefyd di cael sbia? Ti di cael cymeradwyaeth uchel hefyd? Highly commended. O da iawn, hogia. Gwych ynddo mam, ddech chi'n hapus? Ma'ch gardd chi fler, lle? Yndi, mae. A mae Gwynfor di bod yn tyfu lot o lysiau eleni, do Gwynfor? Ges ti hwyl efo'r brocoli, O, do? a da chi wedi bod yn coginio hefyd, do, medden nhw wrtho fi? Do? Tro rownd o'n i gael gweld chdi adra. Be da chi wedi bod yn coginio, neu be da chi wedi cael rhyw gardia draw fancw, do? Am be? Fancw, da ni wedi gwneud o. Dwi am beth ddim, ond dwi wedi fan yr y pili pala yna. Pa bili pala? Pili pala yna allan o mewn goch. O, chdi sydd wedi gwneud hwnna fancw? Ie. Be allan o'r melon mawr na? Ie. A wedyn, ti wedi gwneud, ti wedi addurno cacen hefyd, do? Do. Pa wobr, be ges ti am hwnnw? Cyntaf. Ti wedi cael cardyn coch? A be nes di pan welis di'r cardyn coch ar dy gacan? Be nes di? Hapus. O ti'n hapus, be nes di? Nes di weiddi wre? Do? Lle ti am fynd, wan? Be ti am wneud nesa heddiw? Dwi'm yn gwybod. Dwi'm yn gwybod, fydd mam yn siŵr o fod wedi trefnu rhywbeth i chdi bydd. Wel, hogia, Emrys a Gwynfor a Rhiannon, mam, diolch am y sgwrs. Da iawn chi, da chi'n mynd yn ôl flwyddyn nesaf i gystadlu? Yndan. Yndan. Ti siŵr? Yndw. Cofio di, Iwan. Dwi'n cael crysau chi fyd, chi smart iawn. Diolch am y sgwrs, boys.